Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas kejuah-juahen, amin ndauh gia kita sirang sada ras si debanna. Tapi kami percaya Dibata tetap si masu-masu kita i bas kerina kecibal kegeluhenta. Perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 1 seh ku bas tanggal 7 Oktober tahun 2023. Alu bahan ogenta, Epesus 4 ayat 7 seh ku bas ayat 16. I jenda iogeken kami man banta. Epesus 4 ayat 7 seh ku bas ayat 16. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. I bas ayat 7 enda enggo jelas ikataken man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus. Ertina, Tuhan itu tidak pernah mengabaikan kita pribadi lepas pribadi. Tapi setiap kita enda, Tuhan sudah memberikan sada kengasupen, sada keistimewaan, satu talenta, sue ras kengasupenta guna banci makekenca. Seterusna, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, asum ia nangkih ku ingan si meganjangna, nterem ibabana kalak tabanen i bas barisen arak-arakenna dingen iberekenna pemere-pemere man manusia. Kai kin ertina ia nangkih e? Ertina e me perlebe ia nusur ku ingan si meterukna kal i doni enda. Ia si nusur e, ia ka si nangkih ku ingan si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana. Ia me si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mempermakani perpulungen ras guru-guru. Jadi, enggo jelas ituriken man banta, makana, Dibata enggo mereken erbage-bage pemere man banta. Lit deba jadi rasul, me bage. Lit ka deba jadi nabi, lit jadi perberita si meriah. Kita pe genduari i bas konteks kegeluhenta erbage-bage pemere Tuhan nandangi kita. Lit si jadi pandita, lit jadi pertua, diaken, lit jadi guru, lit jadi pengusaha, lit jadi perjuma, lit erdahin i bas pegawai pemerintah, lit erdahin i bas pegawai swasta. Lit si jadi ibu rumah tangga, lit si jadi sopir, apa saja pun itu, Tuhan itu sudah memberikan sada keistimewaan nandangi kita kerinana. Dibata enggo mereken erbage-bage pemere, erbage-bage talenta nandangi kita. E maka mari dage, siasah talentata enda, sipergunaken pemere Dibata e alu mehuli, gelahna banci sidat ulihna arah pemere-pemere si erbage-bage si enggo ibereken Tuhan nandangi kita sada persada. Ayat 12. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Ternyata Tuhan memberikan erbage-bage talenta man banta sada ras si debanna. Labo ate Tuhan gelah kita sipanjang punjuten. Labo ate Tuhan gelah kita bertentangan. Tapi tujuan Dibata mbereken talenta si erbage-bage, pemere si erbage-bage, e me kap gelahna kita selaku anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Ternyata Tuhan mau lewat erbage-bage talenta si iberekenNa man banta, kita bisa saling melengkapi, kita bisa saling menyempurnakan satu dengan yang lainnya, di dalam melakukan pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta e. Adi kita erlumba kita guna memajuken pelayanen, Adi kita ergiah-giah kita ndahiken dahin pelayanen arah talenta si erbage-bage e, enda kap kari mbabai kita seh ku bas tingkat kedewasaan i bas Kristus. Orang yang sudah dewasa di dalam Kristus, tanpa disuruh pun dia akan bertindak dan bekerja. Kita pe bage ka. Kalak si dewasa i bas Kristus lanai pe suruh, lanai pe iah-iahi, tetap ia ngasup makeken talentana, mereken talentana guna ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu, ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Kekelengen ni Tuhan. Adi kita enggo nggit mereken talentata guna ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, e kap tandana kita enggo bengket ku bas tingkat kedewasaan i bas Kristus. E maka lanai kita bagi anak-anak, adi anak-anak nindu man tami-tamin. Ia anakku, kerjaken PR-ndu, gelah mejile nilaindu, mejile nilaindu, kubere hadiah. Tapi adi kalak dewasa lanai man tami-tamin ia, reh kam ku PJJ, gelahna pagi, ibereken man bandu hadiah tandana kam rajin PJJ, la bage ngenca, la terjeng bage. Adi anak-anak man tami-tamin man iah-iahenken, tapi orang yang sudah dewasa, lanai pe iahken, lanai pe tami-tami, enggo reh ia lalap guna ndahiken dahin Tuhan. E maka lanai kita nukah iombang-ambingken, sabap adina kita enggo dewasa i bas Kristus, kita akan selalu fokus pada pengajaran Kristus. Dan kita akan selalu berusaha mempertahankan ajaran Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Adi sipertahanken ajaran Kristus i tengah-tengah kegeluhenta, bicara lit pe pengajuk i darat nari, bicara lit pe godaan i darat nari guna nadingken Kristus, la kita nukah terpengaruh. Tapi adi anak-anak nukah ia terpengaruh me bage. Mari ku jah kita, gelah situkur jah pangan, kari pe banci ngerjaken PR-ndu ena, bage me kira-kira banci tadingkenna PR-na ku jah ka, me bage. Kari pe sempat nge ngerjaken tugas ena, ya, main gadget kita lebe. Bisa saja, itu kalau anak-anak. Tapi kalak si dewasa, lanai ia nukah terpengaruh dari orang lain. Tapi dia tetap memiliki identitas i tengah-tengah kegeluhenna, identitasna e me kap ngasup ia mempertahanken bage pe ngelakoken ajaran Kristus i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi, kalak si enggo dewasa i bas Kristus ngasup ia ngikuti ras mempertahanken ajaran Kristus. Alu ia ngasup mempertahanken ras ngikuti ajaran Kristus, otomatis ngasup ia ngaloken kelebihen ras kekurangen temanna, janah iangkaina pe kerna kelemahen i tengah-tengah kegeluhenna. Kalak si meteruk rukur ngasup ia ngergaken teman-temanna manusia. E maka perlu kal kita nggeluh i bas kiniteruken rukur. Dibata pe enggo icidahkenNa kiniteruken ukurNa nandangi kita manusia. I bas ayat 9 ndai enggo sioge, "Perlebe Ia nusur ku ingan si meterukna kal i doni enda. Ia si nusur Ia ka nge si nangkih ku ingan si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana." Yesus e pe, Ia pe meteruk rukur. Kita si erdosa enda, tapi Yesus yang menanggung dosa kita arah kematenNa i kayu persilang. Yesus e nggit Ia mpeteruk baNa gelah terkelin kita manusia. E maka kita pe harus ngasup merendahkan hati kita. Hanya orang yang rendah hati yang tidak akan bisa direndahkan oleh siapa pun. Orang yang rendah hati akan sanggup menerima kelebihan dan kekurangan temannya. Orang yang rendah hati akan mampu menerima kekurangan dirinya. E maka temata ikatakenna i bas minggu enda, iranggut dingen ipersada. Uga maka kita banci ersada i bas Kristus, adi kita sada ras si debanna, nggeluh i bas ajaren Kristus. E makana banci kita iranggut i bas Kristus, adi kin memang tujunta sama-sama e me kap ngikutken Kristus. Uga maka ngasup kita mempertahanken ajaran Kristus, ngikutken ajaran Kristus i tengah-tengah kegeluhenta? Jadilah kita jadi kalak si meteruk rukur. E maka dalam kurung jenda katakenna sinergi dan kolaborasi SDM gereja. Sinergi enda merupakan hasil dari kerjasama dua orang atau lebih. Bagaimana biar gereja itu memiliki pelayanan yang luar biasa, lit kerjasama antara yang satu dengan yang lainnya. Jenda me sinergi dan kolaborasi SDM gereja. Uga makana banci kita nggeluh i bas kinirsadan i bas Kristus. Kita ngasup bekerja sama satu dengan yang lainnya. Antar individu yang satu dengan individu yang lainnya, ngasup kita bekerja sama. Ngasup kita sada tim i bas ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Jadi, iranggut dingen ipersada nina jenda, lewat kerja sama ras hubungenta antara satu dengan yang lainnya i tengah-tengah gereja, kita iranggut dingen ipersada i bas Kristus. Lewat kerja samata anggota perpulungen e ras rayan Tuhan, lewat hubungenta perpulungen e ras rayan Tuhan, kita iranggut dingen ipersada i bas Kristus. Si peduaken, aminna gia erbage-bage sumber daya manusia i bas gerejanta, aminna gia erbage-bage talenta i tengah-tengah perpulungen, tapi kita iranggut kap dingen ipersada i bas Kristus. Ate Dibata mereken talenta si erbage-bage labo gelah kita rubat, labo gelah kita bertentangan, tapi ate Dibata ngasup kita nggeluh i bas kiniersadan, amin gia erbage-bage pemere Dibata e man banta. Sebab talenta si ibereken Tuhan e Ate Tuhan ngasup saling melengkapi satu dengan yang lainnya, ngasup saling menyempurnakan, ngasup saling menerima satu dengan yang lainnya. E maka i bas kerina talenta-talenta i bas gerejanta mari dage enda sipakeken, sipergunaken guna mendukung pelayanan i tengah-tengah gereja. Kita selaku serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, adi lit talenta i bas jemaat enda, mari sitopang, mari sidukung ia, mari sibereken semangat man bana gelah ngasup ia makeken talentana e guna mendukung pelayanan i tengah-tengah gereja. Bage pe perpulungen Tuhan, adi lit talenta i bas serayan Tuhan i tengah-tengah runggunta, mari sibereken motivasi, Gelahna banci serayan Tuhan e pe tetap ergiah-giah guna makeken talenta si lit i bas ia, lako ndahiken dahin Tuhan. Kita kerinana enda iranggut dingen ipersada i bas Kristus, adi kita, masing-masing kita, nggeluh i bas sura-sura Kristus, nggeluh i bas kiniteruken rukur, tetap mempertahanken ajaran Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Adi kita masing-masing ngelakoken ajaran Kristus i tengah-tengah kegeluhenta, ngasup kap kita nggeluh i bas kiniersadan, sebab Kristus nge si ngeranggut kita, si mpersada kita i bas teruh perkuah ateNa. E makana, bahanlah hubungan yang baik antara satu dengan yang lainnya i tengah-tengah perpulungen. Buatlah kerja sama yang baik, buatlah tim yang baik, sehingga lewat sumber daya manusia yang berbeda-beda di dalam gereja kita, kita bisa melakukan kerja sama yang baik, bisa melakukan tim yang baik i tengah-tengah gerejanta, sehingga pelayanan kita makin hari makin baik, sehingga keimanan kita semakin hari semakin baik. Janah i bas keimanan kita e pe, kita semakin hari semakin dewasa di dalam Kristus. E maka reh pe ajaren-ajaren si darat nari yang mengombang-ambingkan kita, si membujuk kita, lanai kita mudah tergoda, tapi tetap kita fokus ku bas ajaran Kristus, mempertahankan ajaran Kristus, bage pe ngelakoken ajaran Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Nggeluhlah kita lalap i bas kiniersadan, janah mari dage sibereken sumber daya manusia si lit i bas kita, sibereken talenta si lit i bas kita, guna banci ipakeken ndahiken dahin pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Dibata masu-masu kita i bas inganta kerinana, janah mari dage kita lalap nggeluh i bas kiniersadan, Erkiteken kita enda enggo iranggut i bas Kristus, janah jadilah kita meteruk rukur, gelah ngasup kita ngergaken teman-temanta sada ras si debanna. Amin.